Ih hnoi yie daaih dimc ga'zaan hnangv nor naaiv, ziangh norm horngc nyei lorqc yie dimc. Dimc ga'zaan ih hnoi naaiv 24 mbaeqv lorqc. Liuz 5 hlaax 24 mbaeqv. Liuz yie dimc naaiv ga'zaan, dimc daaih tengx janx dimc lorqc, tengx janx-doic dimc. Naaiv zorqv cuotv mv deix liuz ganh dimc siang. Hnangv naaiv laengz zingh oc, gan jienv daaih mangc. Naaiv benx da'nyeic norm oc. Da'nyeic norm oc. Laengz zingh. Hnangv nor caeqv nzengc, dangh caeqv nzengc. Naaiv yie ziux jienv naaiv nikv tengx jienv yie caeqv naaiv, ga'naaiv guangc caeqv guangc nzengc liuz dimc siang wuov. Laengz zingh. Naaiv zuqc maeqv taux nzengc mingh, maeqv taux nzengc mingh se daaih aengx dimc siang. Mangc gaax yie, yie mbuo caeqv ziangx nzengc, ga'naaiv loz deix, carpet lo haaix nyungc caeqv ziangx nzengc mi'aqv. Liuz ih zanc yie mbuo puotv ziangx nzengc aqv, nyungc puotv ziangx nzengc liuz yie mbuo zorqv padding daaih hietv aqv. Zorqv padding hietv jienv naaiv ding jiex, mborqv staple mborqv jiex nzengc liuz, gatv carpet daaih dimc aqv. Naaiv maaih biei norm horngc lorqc, baac yie mbuo ih hnoi nor zoux duqv i norm nor funx daaih gengx aqv. Hnangv nor laengz zingh. Yie dimc jienv naaiv padding aqv, dimc jienv padding aqv, dangh yie mbuo daaih gatv carpet bieqc. Hnangv nor dimc jienv dauh nyei dorn-fun daaih tengx jienv yie. Jangx borqv carpet nyei ziangh hoc mv jangx bun mbuo mangc. Aav dangh borqv ganh norm daaih borqv ih zanc naaiv borqv ziangx hieh jienv aqv. Liuz yie mbuo corng ih zanc aqv, laengz zingh. 多少个？多少？ Naaiv zuqc haaix nor gaatv jienv mingh naaiv. Zuqc zorqv nzuqc daaih haaix nor gaatv jienv mingh, gaatv dorngx. Haaix nor gaatv daaih ziem gaatv ziangx, zoux ziangx gaatv ziangx, aav lamh ziangx aqv. Norm horngc norm baac zoux lauh gauh lorqc gaax. Ziangh aanx nyei zoux taux hitv gaengh ziangx maaih diqv dien hnangv ziangx. Gaatv dangh norm dorngx diqv dien hnangv ziangx. Qangx hietv, zorqv hietv jienv, zoux mv gaengh dimc. Zuqc taan daaih yuonh hietv jienv, taan daaih hietv jienv taux haav, wuov dapv lui-houx dorngx. Laengz zingh mangc. Mangc gaax, zoux ziangx maiv loh nyei dauh dorn-fun tengx jienv zoux gauh yuoqv gauh mangc gaax se sic. Zoux ziangx nzengc maiv loh norm, zoux mv gaengh ziangx nzengc lorqc. Maaih norm dorngx naaiv mv gaengh duqv borqv. Maaih diuh jauv laaih laaih nor baeqc nyei mingh naaiv mv gaengh duqv borqv, mv maaih wuov, mv maaih norm ga'naaiv naaiv, maaih norm cement tape naaiv, mv maaih cement tape liuz mv haih borqv liuz, zuov jienv taux njang hnoi nangh hnoi daaih mangc gaax, haaix zanc daaih nor daaih mangc borqv. Laengz zingh. Maeqv nzengc ziouc daaih loh, carpet maeqv guangc mv zeiz maaih padding nyei njunc ziangx jienv aqv. Mangc jienv mingh daaih dangh mangc gaax nor. Norm naaiv, norm naaiv mv gaengh zorqv guangc naaiv nor naaiv. Zorqv guangc nzengc liuz daaih, betv nzengc liuz daaih, aengx nduov dimc siang, dimc ga'zaan oc naaiv. Nduov gorngv mengh nor mv hiuv oc, dimc ga'zaan. Dimc ndau wuov siang naaiv loz daaih, naaiv 20 lengh hnyangx aqv dimc daaih. Naaiv dimc siang oc. Naaiv aengx cenv naaiv la'fapv naaiv. Cenv la'fapv oc. Cenv daaih la'fapv. Ndutv mi'aqv. Maaiz nor, cenv fai naaiv, cenv duqv. Mangc ga'naaiv yaac mv maaih jaaix. Naaiv nduov zorqv nduov, naaiv daaih zinh ndaangc yie dimc daaih lorqc naaiv. Dimc daaih zungv 20 lengh hnyangx aqv. Zorqv domh gaanv puotv, hnangv nor puotv jienv wuov ndongc gorn. Siepv gorx lorqc wuov. Cen zorqv ga'ndiev, naaiv staple mv ndutv naaiv mv tengx daeng gaax. Mv ndutv nyei naaiv nor naaiv. Mangc gaax zuqc cenv aqc gau, cenv deix nduov staple wuov, cenv deix mborqv deix ga'naaiv gapv njiec mingh wuov aqc gau. Aengx dimc jienv wuov ga'naaiv mau, baac deix dimc mv gaengh ziangx, mingh gaatv daaih dimc deix naaiv. Ga'naaiv mau ziouc dimc daaih. Dimc ziangx, gaatv ziangx nzengc liuz, bouh wuov ga'zaan bieqc aqv. Naaiv caux mv gaengh duqv gaatv naaiv deix daaih, maaih deix mv gaengh duqv gaatv. Laengz zingh. Yie mbuo dimc carpet, dangh yie mbuo daaih dimc aqv. Ih zanc naaiv carpet yie jiex njunh jouv jiex wuov. Ih zanc yie mbuo mingh staple dangh yie mbuo nyei nduov padding wuov ga'naaiv mau. Yie mbuo dimc padding lamh ziangx naaiv yie mbuo aengx dimc wuov norm dorngx wuov, zorqv staple daaih ding dangh. Yie mbuo zoux ziangx padding daaih, padding ziangx nzengc mi'aqv liuz, yie mbuo gaatv carpet bieqc oc nzunc. Maaih norm mienh naaiv, norm ziangx nzengc mi'aqv, laengz zingh. Mangc gaax nyungc gong naaiv, oix zuqc gueic jienv, gueic jienv zoux mangc gaax. Gueic duqv kouv dingc lomh mv zeiz sic zoux nyungc gong naaiv. Liuz, naaiv daaih ninh mbuo heuc gueic jienv tov dongh naaiv aqv. Zoux naaiv dimc ga'zaan naaiv mv hec, dimc gengh kouv haic. Mangc gaax yie mbuo ndorm 8 โมง daaih taux mv baac daaih taux zoux zungv taux mv hiuv gaengh ziangx i norm horngc, zorqv caeqv guangc nzengc liuz aengx ziangh hitv nyei zoux fioux nzengc liuz aengx hietv naaiv gaengh ziangx. Mangc jienv mingh oc, laengz zingh. Mangc gaax ziangx daaih loh. Baac la'fapv mv gaengh duqv nzaaux. Ziangx nzaaux nzengc la'fapv nor, ok lorqc, mangc daaih oc. Mangc gaax nor, mv gaengh duqv corng, naaiv corng ga'zaan nyei ga'naaiv hnangv nor. Norm nor mv gaengh duqv corng, yie corng jiez gorn corng, corng aav lamh deix, yie zuqc wuov zorqv bung, zorqv naaiv ga'zaan gaatv nzengc nzengc daaih, daaih mangc corng. Mangc gaax zoux ziangx daaih loh. Ziangx nzengc daaih loh. Jangx mbuo maiv maaih mienh ziux daaih, ziux jienv yaac lorqc, maiv maaih mienh ziux daaih, yie daaih maiv haih ziux, mbuo maiv maaih ziangh hoc ziux daaih hnangv nor. Zoux ziangx norm mi'aqv. Ndau yaac ziangx nzengc mi'aqv. Ziangx nzengc mi'aqv, ninh mbuo fiou dangh liuz bieqc daaih bueix duqv nzuonx, ziangx nzengc laengz zingh. Maaih norm mv gaengh duqv zoux hnangv, dangh daaih zoux daaih wuov norm borqv hnangv diqv dien.